Oyokorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Nyamira, Engineer James Kemoni nigo atebire ng'a ere na ere nekerogo ki'obogavana akorigia erio gochia koenekia nachie kobakonya abamenyi b'ensemo eyio. Kemoni gagokwana abwo rituko rigoro ase ekanisa ya Pefa ime ya Bomorito, eward ya Bogichore ensemo y'ebunge ya West Mugirango, nigo bono ekero ekio atebire ogotaba ororo gwe chipara chingiya nigo amagenderero aenekire kotigara magega ase arire eira yogochia koenekia Buna nachia koyekeraniwa ayio onsi, nigo aboririe abamenyi bagenderere kwerikia ase obonge koba abaaki chikura, erio komenta omobaro orachie komosira Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia oborai bw'ense. Nyamira sahi kuna mvua mingi na Kenya, si ndio? Embura teiyo kera ase? Lakini ekere natara korwa Charachani maate gotiira ikonge korwa ibumburi gocha igaa goika igaa, egari yane nere njatire na Bishop karibu tukwame nisifike hapa. Shida ni gani? Hakuna barabara. Igo ngoteba wale wasimamishi wa county wajitokeze ntwagore ebikaragita, unaniruhusu niongee ile lugha yetu Chibikaragita biria twagora, na naete nyama ya mambia ekero naete oro naro naete oo, nonya ne chibarabara twarosia nchiya ororo, lakini chiakorire emetienyi ebere etato ere eta etano. Wajitoke watoke kwa maofisi waende pale kwa mabarabara zile zimetengenezwa waone kama zimekuwa nchibwate omochanga omuya, nchibwate chikaravati, amache tari gotenena oo, naende chibarabara chira chirabe. Ebinto ebi ekero ekemoni araike nyamira mokomosabera aike, naende nyegete komosabera moraike ororo, bi tutamaliza hii. Gento kende ngoteba ki'omoerio, eh, abanto baito, I was really disappointed ama nilikuwa na huzuni kubwa kuona Nyamira ama kaunti zetu za Nyamira za Kisii, ah, generally Nyanza Hatujajiandikisha kama wapiga kura wengi. Gose mwarora igo? Moriona? Mwachete mokabe kobwata chikura? Mwanyagetinga ere bishop yateba naonde enyomba eria ateba. Nomorimo? Nabo tori Jubilee. Lakini omwana oria tochi komoira ororo onyore tobwati kare. Engaki eye moche mosoke chikura nchiendete kobwati, mobwate chikare. Egere mwechorere abaraiyo abaya motagete, naende egere mwanyagetinge tokwane eriogi erimo, egere intwe tosikwe nabanyami nabanyami. Na nateba, Kemoni korigia are omogabana, for those, for clarity, kusema, kusema wasiwasi, Kemoni tari korigia bo deputy governor Nyamira, achore edeputy amosigete amoete egasi egokora oboronge, tari gosumbua chideputy chiaito. Ing'a ribaga nsoe Nyamira, ndete omorembe oo, nchoke ekeroberi, tokore egasi n'Abanyamira, torete kera enyomba Nyamira, tokore amagenderero kera ense Nyamira, totige eburuburu enyinge, totige kworokia abanto baito chibesa, chibesa nkosi tore. Naki togototebi naye ebesa yoka nero ogocha korwaria Abanyamira. Ekero akoire ebesa enga eyio agochia ere, Tari koirana nyomba mwaye, tari gosieka esibi yaye. Ekero ogotara nabanto goaka abanto chikuri, abwo ekero twakoire gose noche otoigwere. Togosika bosio ase oroboti ronde omwanche omorigereria.